back to the last break newsroom ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนได้เตรียมข่าวสารเยอะมากๆเลยนะคะที่จะมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ And the topic is about Donald Trump. I will see ASEAN leaders sing karaoke. ก็มีแต่ข่าวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ U.S. President Barack Obama and President-elect Donald Trump held a 90-minute meeting at the White House on Thursday or November 10th in their first public step toward a peaceful transition of power after the Republican businessman's surprise election victory. Obama said the two men spoke about foreign and domestic policy as well as the upcoming transition of power. Well, I just had the opportunity to have an excellent conversation with President-elect Trump. It was wide-ranging. We talked about some of the organizational issues in setting up a White House. We talked about foreign policy. We talked about domestic policy. And as I said last night, my number one priority in the coming 2 months is to try to facilitate a transition that ensures our president-elect is successful. I have been very encouraged by the, I think, interest in President-elect Trump's wanting to work with my team around many of the issues that this great country faces. And I believe that it is important for all of us, regardless of party and regardless of political preferences, to now come together, work together to deal with the many challenges that we face. And in the meantime, Michelle has had a chance to greet the incoming First Lady, and we had an excellent conversation with her as well, and we want to make sure that they feel welcome as they prepare to make this transition. And most of all, I want to emphasize to you, Ms. President-elect, that we now are going to want to do everything we can to help you succeed, because if you succeed, then the country succeeds. Please. Well, thank you very much, President Obama. This was a meeting that was going to last for maybe 10 or 15 minutes, and we were just going to get to know each other. We had never met each other. I have great respect. The meeting lasted for almost an hour and a half, and it could have, as far as I'm concerned, it could have gone on for a lot longer. We really, we discussed a lot of different situations, some wonderful and some difficulties. I very much look forward to dealing with the President in the future, including counsel. He explained some of the difficulties, some of the high-flying assets, and some of the really great things that have been achieved. So, Mr. President, it was a great honor being with you, and I look forward to being with you many, many more times in the future. Thank you, sir. The two men have had almost no one-on-one contact previously. Trump led the Brother movement that questioned Obama's U.S. citizenship and has pledged to overturn the Democratic president's signature policy achievements after he takes office on January 20. Obama campaigned vigorously for Trump's Democratic rival, former Secretary of State Hillary Clinton, and called Trump both temperamentally unfit for the presidency and dangerously unprepared to have access to U.S. nuclear codes. The next news is about Melania Trump. She makes her first visit to the White House as the incoming First Lady. First Lady Michelle Obama hosted Melania Trump in the White House on Thursday, November 10th, as part of the transition from the Obama administration to the Trump administration.
It was the first visit by Melania Trump to the White House since her husband's stunning victory in the U.S. presidential election. White House officials said the two women toured the residence and discussed partial details of raising a family in the political spotlight, while President-elect Donald Trump met with President Barack Obama. The first step in the transition between the two administrations, both men have called for the country to come together following an unusual presidential campaign. มิเชล โอบามานะคะก็ได้ต้อนรับเมลาเนีย ทรัมป์ค่ะภรรยาของโดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนะคะภายในห้องทำงานสีเหลืองของทำเนียบขาวค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีที่10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็แม้ยังไม่มีฝ่ายใดนะคะเผยรายละเอียดของการสนทนาระหว่างสุภาพสตรีหมายเลข1นะคะแต่โอบามานะคะก็ได้กล่าวระหว่างแถลงข่าวร่วมกับโดนัลด์ ทรัมป์ว่าการหารือระหว่างสุภาพสตรีทั้งสองค่ะเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมิตรและเป็นกันเองค่ะ Hundreds rally and march in Miami and Atlanta to protest U.S. President-elect Donald Trump. 3 days after Republican Donald Trump's surprise presidential election victory, hundreds of anti-Trump protesters on Friday, November 11 evening marched in Miami, Florida and Atlanta, Georgia gathered to voice their discontent. In Miami, hundreds of protesters marched peacefully, holding up anti-Trump banners with something reading, "Not my president" and "Dump Trump," as police looked on. Protesters in downtown Atlanta could be heard chanting some sexually words as they cited a list of objectives to Trump, including his campaign rhetoric critical on immigrants and Muslims, as well as allegations that he had sexually abused women and bragged about it. Thousands of people have been jogging in the streets in at least 10 U.S. cities from Boston to Berkeley, California, chanting "Not my president" and "No Trump" since Tuesday, White House upset. Demonstration in Portland, Oregon and Berkeley, California turned violent, with protesters setting fires and clashing with police. Trump has denied those allegations. Trump entirely dismisses the crowd on Twitter, calling them professional protesters incited by the media, but later reserved course, saying he admired their passion. Some 59.5 million people voted for Trump, fewer than 59.7 million who cast ballots for Clinton, but Trump's strong showing in swing states, including Michigan, earned him a decisive victory in the Electoral College that ultimately picks the president. More anti-Trump demonstrations were planned for the weekend. Trump takes office on Jan 20, succeeding President Barack Obama. ถือเป็นความท้าทายของผู้นำสหรัฐคนใหม่ค่ะเพราะสถานการณ์ชุมนุมประท้วงที่ไม่ยอมรับนายโดนัลด์ ทรัมป์นะคะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนั้นเกิดขึ้นในเมืองใหญ่หลายแห่งทั่วประเทศเลยค่ะขณะที่พรรครีพับลิกันนะคะชี้ควรให้โอกาสทำงานก่อนด้านทำเนียบขาวสนับสนุนด้านการชุมนุมอย่างสันติค่ะกลุ่มผู้ประท้วงราว100 คนส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวและเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนมัธยมปลายเดินขบวนการชุมนุมหน้าทำเนียบขาวในขณะที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาและนายโดนัลด์ ทรัมป์กำลังหารือเรื่องกระบวนการถ่ายโอนอำนาจเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและผู้ประท้วงอีกส่วนเดินขบวนไปที่หน้าโรงแรมทรัมป์อินเตอร์เนชั่นแนลที่อยู่ไม่ห่างออกจากทำเนียบขาวมากนักซึ่งเปิดให้บริการเมื่อวันพฤหัสบดีเป็นวันแรกท่ามกลางการตรึงกำลังอย่างแน่นหนาของตำรวจในเครื่องแบบค่ะ And the last topic for today is about Malaysian Prime Minister Najib Razak and Philippines President Rodrigo Duterte sang karaoke at a banquet honoring
Duterte's state visit. Philippines President Rodrigo Duterte capped off his state's visit to Malaysia on Thursday or November 10th in a karaoke session with Malaysian Prime Minister Najib Razak. At a state banquet hosted by Najib, Duterte was seen singing Bette Midler's Winds Beneath My Wings. Najib responded with a livelier tune and sang The Young Ones by British pop singer Cliff Richard. The two later sang a duet of Danish band The Walkers, Sha-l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 a, which ended in a round of applause. Earlier on Thursday, the two leaders held bilateral talks focusing on trade, economy, and maritime security. Duterte's love for singing karaoke is known by residents in the hometown, Davao City, where he spent hours in front of karaoke machines while he was mayor. เดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นผู้นำประเทศแล้วนะคะต้องร้องเพลงเก่งด้วยนะคะเพราะว่าในงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำนี้นะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีนะคะและก็คณะนะคะที่ห้องรับรองในศูนย์ราชการปุตราจยา 2 ค่ะและนี่นะคะก็คือข่าวทั้งหมดของ Newsroom ค่ะ That's all for Some Kids for today. Thank you for joining us. See you next week. ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถพบกับพวกเราค่ะเป็นประจำทุกๆวันเสาร์ค่ะเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะทางสถานีโทรทัศน์ News 1 แห่งนี้ค่ะหรือเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยติดตามเราไม่ทันนะคะก็สามารถติดตามเราได้ที่ YouTube ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบาย